Wonnerschéinen gudden Owend. Hei ass d'Televisioun Steesel mat der Emissioun vum 20. Mäerz 2020. Et wäerte wuel Zäite sinn, déi mer sou bal net vergiessen. Virun 14 Deeg, wéi mer eis Emissioun opgezeechent hunn, konnte mer nach net ahnen, dass déi Covid 19, datt de Covid 19 Virus eis esou giff an eiser, an eisem Alldag aschränken. D'Gemengenautoritéiten an d'Gemengeverwaltung si stänneg beméit fir dozou bäizedroen, datt de Virus sou mann wéi méiglech verbreet gëtt. Dir kritt déi néideg Informatiounen doheem an Är Boîte. Och d'Televisioun Steesel um Infokanal wäert Iech informéieren, sollten nei Saachen derbäi kommen. An da gëtt et jo och nach, wéi gesot, soss Tëlee a Radio an Zeitungen. Mir maachen trotzdeem virun, mir fuere viru mat eisem Programm. Mir hunn elo nach e puer aktuell Saachen, déi mir Iech weisen. A mir fänken direkt un mam Elsassdag, eng Organisatioun vum FC Alisontia Steesel. Wéi an de vergaangene Joren hat och dëst Joer den FC Alisontia Steesel op den traditionellen Alsace-Dag invitéiert. Hei konnt een onbekëmmert bei engem gudde Maufel an engem gudde Patt e puer flotter Stonne verbréngen. Je remercie tout le monde pour avoir participé à, à notre fête alsacienne qui, depuis quelques années que nous, nous, nous organisons ça. On est content, oui, disons, on est content à cause qu'il y a des autres, des autres manifestations à droite, à gauche. On espère de, de continuer encore à la faire euh, pour les prochaines années avec un peu plus de succès. Et, et voilà, et je remercie tout, tout, tout le comité, toute l'équipe qui a bien travaillé pour, euh, pour soutenir cette fête-ci. Et, et voilà. Den aachte Mäerz ass allgemeng den internationale Fraendag. D'Chancëgläichheetskommissioun an d'Sozialkommissioun vu Steesel hu sech wéi an de vergaangene Joren op d'Bee gesat fir eng ganz flott Ausstellung an der Galerie am Duerf ze organiséieren. De järlechen internationale Fraendag, den 8 Mäerz, gëtt schonn zënter Joren zu Steesel mat enger flotter Ausstellung an der Galerie am Duerf zelebréiert. Net manner wéi 66 Wierker an de Beräicher Molerei, Sculpture a Fotografie woren ausgestallt. As time goes by Moonlight and love songs never out of date Hearts full of passion, jealousy and hate Woman needs man and man must have his mate That no one can deny. It's still the same old story, a fight for love and glory, a case of do or die. The world will always welcome lovers as time goes by. No der Begréissung vum Steeseler Buergermeeschter Jean-Pierre Klein war et d'Presidentin vun der Sozial a Chancëgläichheetskommissioun Marie-Paule Engel-Lenertz, déi d'Wuert un déi vill Gäscht geriicht huet. Gaaschtriednerin war dëst Joer déi fréier Ministesch an heutig Presidentin vun der Caritas Marie-Josée Jacobs. Dëst ass déi véiert Ausstellung, déi d'Sozial a Familljekommissioun, déi och d'Chancëgläichheet huet, hei zu Steesel organiséiert am Kader vum Weltfraendag. Mir hunn 2017 ugefaangen, do hate mir 13 Kënschtler, dovunner 10 Fraen an 3 Männer. 2020, dëst Joer, hu mir 26 Kënschtler, 22 Fraen a 4 Männer. 7 Nationalitéite sinn do vertrueden. Also kann ee soen, datt d'Integratioun hei zu Steesel klappt. Ech ernimmen se kuerz, ech stelle se awer net méi eenzel vir, well soss gëtt dat ze laang, Jean Bichel, Stanislava Budova, Marianne Bremer, Renata Svelic, ech hoffen, datt ech et richteg ausgeschwat hunn, Laura Da Silva, Isabelle Ierpeldeng, Eva Fayot, Claudia Folcarelli, Michèle Frieseisen, Denise Grégoire, Diana Hauser, Christian Junior, Eva Klosova, Katarzyna Kot, Marie-Claude Leenarts, dat sinn ech, Michèle Metzler, Arlette Mischo, Marie-France Miyama, Iva Mrazkova, Pierrot Pöppin, Jeannot Roller, Joëlle Schmit, Anne Schroeder, André Schwabe, Pascale Welleng. Voilà, also Dir hutt gesinn, et ass dem Alphabet nogaangen an net soss iergend enger Reihenfolg. D'Thema vun dëser Ausstellung ass d'Fra an der Gesellschaft. D'Zil vun der Ausstellung ass eng Sensibiliséierung fir d'Fraerechter. Kënschtler a Visiteure solle sech Gedanke maachen iwwer d'Roll vun der Fra an eiser Gesellschaft. Hei zu Lëtzebuerg, wéi den Här Buergermeeschter et scho gesot huet, beweege mir eis lues awer sécher op eng Chancëgläichheet zou. Et ginn nach vill Ongereimtheeten, mee déi wäerte mer och nach eng Kéier aus der Welt schafen. Dat ass awer net iwwerall esou. An ganz ville Länner a Kulture ginn d'Fraen ënnert dem Deckmäntelche vun Traditiounen a Relioun ënnerdréckt an drangsaléiert. Esou och vill Fraen, déi hei am Land Asyl sichen. Dofir ass et wichteg, dass mir dëse Fraen eis Wäerter vermëttelen an esou hir Integratioun ënnerstëtzen. Women in Focus, An dëser Ausstellung gesi mir, wéi verschidden d'Interpretatioune vun dësem Sujet sinn. Genau esou verschidde sinn d'Materialien an d'Techniken, mat deenen d'Artiste sech ausdrécken. Mir hu Fotoen a Gedichter, Keramik, Stol an Eisen, Drot, Steen, Granit a Marber, Holz, Zeechnungen, Molerei am Aquarell, Acryl an Ueleg. Ech sinn houfreg, dass mer et nees fäerdeg bruecht hunn, vill talentéiert a begeeschtert Kënschtler hei zesummen ze kréien. Ech soen och alleguerten deene Leit Merci, déi gehollef hunn. dës flott an homogen Ausstellung op d'Been ze stellen. Ech ginn Iech nach e puer praktesch Informatiounen. De Verkaf, also d'Biller kann ee kafen, déi meescht. De Verkaf mécht sech direkt iwwer de Kënschtler. Wann deen awer elo net hei ass, da kënnt Der eis Är Telefonsnummer ginn a mir vermëttelen dann duerno. C'est avec beaucoup de plaisir que nous vous accueillons aussi ce soir ici, mais je voudrais dire à monsieur Klein, vous n'êtes pas seulement un ami de la commune de Steinsel, mais monsieur l'ambassadeur était également inscrit pour le postlaf pour la Caritas. Malheureusement, nous étions obligés ou la poste était obligée de l'annuler à cause du virus. Je ne sais pas si c'est extrêmement dangereux quand on court d'avoir euh, de l'attraper, mais euh, néanmoins on a dû l'annuler, mais je suis sûr qu'on aura d'autres occasions à se retrouver euh, ensemble aussi. Pour... Bien sûr, c'était la jalousie. Merci tout cas, en tout cas pour être aussi avec nous ce soir. Herr Buergermeester, Madame, Dir Hären oder Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Karin, léif alleguerten, et ass wierklech e schéinen Owend fir haut hei derbäi ze sënn op dem Fraen, sou no beim Fraendag, a wou mer gesinn, datt esou vill Manifestatiounen an alles wat den Owend hei geschéit jo eppes dermat ze dunn hat, wat d'Fraen betrëfft. Ech se frou, datt de Jempy Klein alles am Detail gesot hat iwwer Fraen a Fraerechter. An ech wor nach méi frou, datt ech en ëmmer hat, an e wor e gudde Verfechter van de Fraen an de Fraen hire Rechter déi Zäit, wéi e President vam Syvicol wor. Dofir, Jempi, och hokt nach eng Kéier e grousse Merci dofir. An zënterjar verbënnt äis eng lang Frëndschaft, wou mer ni matenee Sträit kricht haten, a mir kreie ganz bestëmmt den Owend och nach keen. Ech soen Iech hei, an dat ass awer elo dat Allerbest, do gesitt Der, wéi dat mat där Gläichberechtigung do ass. Ech weess net, ech hat net op d'Auer gekuckt, wéi s du geschwat has, mee mir ha gesot kricht, d'Karin an ech, héchstens 10 Minutten. Mee vue dass du alles elo gutt gemaach has, kann dat och bei eis e bësse méi kuerz sinn, well d'Lekt si an de Summer méi fir lang, esou lang hei ze stoen. Ech weisen Iech hei esou eng, wéi seet een dat, eng Broschür iwwert dat Haus, wat mer han, Maison Le Temps des Femmes. Déi, déi van Iech doranner interesséiert sënn, déi kommen dat gären, d'Caroline Theves, eis Direktesch, déi den Owend hei derbäi ass, hat där matbruecht. Jiddwereen, deen, deen der wëllt, dee krat se. De Jempy krat selbstverständlech dat ischt Exemplar. Wat ass den Temps des Femmes? Dat ass engt Haus, wat mer zu. Zu Heesdref bei de Schwësteren han. D'Situatioun wor eigentlech déi, Dir wosst dat mat deene Flüchtlingswellen an Dir hatt äis erklärt, wat alleguerren op der Welt do ëmmer lass ass a wéivill Lekt dat do wierklech Schreckleches matgemat han a matmaen, och hokt sécher nach ëmmer a Syrien an op anere Platzen. A mir haten an der Zäit de Foyer Saint-Antoine op der Areler Strooss an dat wor eent fréiert Klouschter gewiescht an an engem Klouschter do gouf et ëmmer nach hei esou e klenge Raum an do gouf et nach esou e klenge Raum an esou viran. An do konnte ganz vill Aktivitéite gemaat ginn. An do hat mussen déi Struktur zougemat ginn, dass eent neit Gebai kommen. An do hate mer ee grousse Sall, wou dann och d'Salle à manger wor. An et wor eigentlech keng Platz méi do fir esou eppes ze man. An dunn hat den Yves Schmit, ee van eise wäertvolle Mataarbechter, hat dann do sech dorëmmer beméit fir ze kucken, ob en net iergendeppes géing fannen. An du han d'Schwësteren zu Heesdref äis dat Haus zur Verfügung gestallt, wou virausser Jugendlicher dra woren, déi Coursen do, Sproochecoursen do gemat han an aneres. A wann der dohënner komme sëtt an déi, déi Coursen do, dat wor esou, ech kann dat bal net beschreiwen, esou eng trostloost Haus, wou keng Färef dra wor, wou dat alles nëmme just esou hëlze Bänke woren a Stéil an do gouf geléiert a soss näischt gemaach. Do ass ee wierklech op keng aner Gedanke mengen ech kommen, well et wor esou eppes versterilt, dass ee keen sech et ka virstellen. Ech soen van dëser Place aus e ganze grousse Merci, datt Dir dee Geste hei maacht an datt Dir och als Gemeng dat mat, esou wäit wéi Der kommt, och mat ënnerstëtzt. Et ass jo ëmmer wichteg, wann esou Saachen an enger Ortschaft sënn, dat dat och mat van deene politeschen Responsabele mat gedroe gëtt. Dofir och en ganz groussen Merci, well heiansdo gëtt jo well geklot a gekeimt, ier mol eppes op enger Platz ass, wat gëtt lo op äis do zou, wann déi lo dohënner kommen. Ech muss soen, hei ass dat alles ouni Schwieregkeete gangen, et ass och kee Grond do, et ass ischter e bësselche méi Liewe wat op dee Site do kënnt beim Altersheim a beim Tricentenaire. Ech hoffen, datt mer dat Haus nach lang konne behalen. An datt mer nach vill Aktivitéiten, oh, hei héieren ech ee Knarren hannendran, dat maachen ech alt well op d'éischt no deem nächsten hei zu Steesel. Mir si ganz gutt matenee, wann en äis aus deem enge erausgehäit, da kann e kucken, datt mer an dat nächst erakommen. Esou geet dat och. Dat gefält dir, wann ech esou mat e schwätzen. Mir kréien dofir och kee Sträit mateneen. Ech soen iech dofir nach eng Kéier alleguerren villmools Merci, well et ass jo net nëmmen deen, deen dat elo mécht, mee et ass och déi, déi awer och do derzou bäigedroen ha bei deem Fest an och Iech, Madame Presidentin, an Ärer Kommissioun e ganze grouse Merci a mir wënschen an hoffen, datt mer net fir d'leschte Kéier hei sinn an och an Ärer Gemeng hei vill Erfolleg an et ass sécher gutt hei ze liewen a mir hoffen, datt dat an den nächste Jore sou virageet. Merci villmools. Och an dëse méi schwéieren Zäiten, wou alles, awer och wierklech alles ofgesot ginn ass, fir eben de Virus sou mann wéi méiglech ze verbreeden, probéiert d'Televisioun Steesel iech e flotten an interessante Programm ze maachen. Mir verfügen iwwert en Archiv vu 15 Joer, 15 Joer Televisioun Steesel, wou mer iech an deenen nächsten zwee Méint, géif ech soen, emol interessant a flott Beiträg aus der Vergaangenheet weisen. Kucke mer elo direkt nach e Beitrag, dee virun zwee Méint war, a mir loossen eis dat elo erkläre vun der Presidentin vun der Kulturkommissioun, dem Monique Feltgen. Bon, ech si wierklech ganz frou, datt ech den Owend kann hei e bëssen Mittäter sinn, datt mer Hommage à la Môme hei hunn, Edith Piaf, also vun enger super Equipe, Véronique Kinnen, Romain Kerschen, Jean Noesen, eng ganz flott Equipe, déi net nëmmen elo séngt den Owend, also de Piano natierlech spillt a sangen an och schauspilleresch Talenter weisen. Dat ass also ganz flott. Si sinn den Owend mat deem Stéck fir d'lescht ënnerwee, soudass dat och eng Éier ass, dass mer d'Clôture kënne maache vun hirer Tournée. An do sinn ech ganz stolz drop. A si hunn dat jo arrangéiert, dat dem Edith Piaf seng Fantastesch Melodien, well d'Edith Piaf kann een net nomaachen. Dat déi Stëmm imitéiere wär eng Gratwanderung, dat soe si selwer, an dofir hu si dat arrangéiert. An dofir kréie mer also seng Lidder wéi se waren, d'Melodië wéi se waren, awer just an enger anerer Stëmmlag. Also et ass bëssen Suspense, eng Iwwerraschung dobäi, an dofir freeën ech mech ganz, ganz extra. Frënn nennen mech alleguerte Petit Louis. Dobäi sinn ech awer zimlech grouss, gell? Sou, du séngs schéin. Also gebläert ass gebläert, mee dat doen, dat war gesongen. Merci, du bass léif. Kënns du all Dag, wann ech sange? Gëschter waars de dach och hei. Jo, nëmmen, nëmme wann ech net schaffen. Ech sinn däi beschte Fan. Wat schaffs du dann? Hues de fräi? Jo, ech schaffen nëmme wann och Aarbecht do ass. Wat mëss du dann? Majo, näischt Festes, mol eng Kéier hei oder do. Am léifste ginn ech erof bei d'Zeen, do wou déi grouss Schëffer erausgeluede ginn. Ganz Schëffer? Dat ass awer eng schwéier Aarbecht. Jo, a wann se dann Steng oder Kuelen austippen, da ginn ech mat, wou se dann an d'Kelleren erëm ageschëppt ginn. Da verdéngen ech zweemol op enger Fouer. Dat ass jo gutt. Ech ginn nëmme sangen mam Momon. Méchs du dat all Dag? Moies, owes? Jo, meeschtens. Hues du dann eigentlech e Frëndchen? Nee, bis elo nach net. Wéi wär et da, wa mär zweemol een Owend géifen zesummen an de Kino goen? Jo, firwat net? Awer elo entschëlleg mech, ech muss nach e Lidd sangen. D'Edith Piaf gëtt jo och genannt La Môme, et ass en Hommage à la Môme, ne? An deen Numm, wou krut hatt deen, ne? Ma hatt krut deen vu sengem Gönner a Frënd, ne, deen et och vun der Strooss geholl huet, deemools de Besëtzer vun engem Cabaret zu Paräis. An deen huet hatt, well et esou kleng, reng, ee Meter 47 grouss, kleng, reng war, jonk, wéi e Kand gesinn, dofir huet en dann Môme genannt an Spatz. Wollt am Fong geholl Môme Moineau nennen, mee dat gung net, well et war schonn eng Sängerin aus den zwanzeger Joeren, eng Konkurrentin vun him, déi d'Môme Moineau genannt ginn ass, an dofir ass d'Edith Piaf am Fong geholl La Môme Piaf genannt ginn. Dat war et fir eis Emissioun vum 20. Mäerz 2020. Ech wënschen Iech, dass der alleguerten gesond bleift an déi, déi krank sinn, hoffe mer, dass et séier eriwwer geet. Bleift doheem, jo, kuckt Fernseh an mir gesinn eis erëm an 14 Deeg.